Tus no yog ib tug me nyuam xyuas, tus no yog tus me nyuam xyuas. Tus me nyuam xyuas tus no ces yog yuav 7 lab, 7 lab 5 na. Ces tus no yog ib tug me nyuam xyuas me me aiv thiab, nrog rau tus maum no. Ces ob tug no ces yog tus maum no nrog rau tus me nyuam tom no ces yog 12 lab na, 12 lab. Tus maum no thiab ib khub no, ib khub me me aiv no, khub me me aiv tus maum dub dub no, tus maum dub dub no nrog tus me nyuam no ces yog 6 lab. Ces tus no ces yog 6 lab na. Ces mam pais rau tus maum xyuas nram no, tus xyuas nram no. Ces tus me nyuam xyuas nram no ces hais tias twb tshov tag na, tus me nyuam xyuas nram no yog, tus nram no ces yog 7 lab thiab no, tus nram no na, tus nram no yog 7 lab thiab. Ces los rau tus ntawm no, tus ntawm no yog dab pheej lawm, tus yog 4 lab 5. Ces tus maum ntawm no nrog tus me nyuam no, ces ib khub no ces tus no yog 6 lab thiab na, 6 lab thiab. Ces tseem muaj tus me nyuam no noj mis li no, tus me nyuam ntxheev na. Ces tus pem no yog tus me nyuam xyuas thiab, khub pem no, khub pem no yog 6 lab thiab os. Ces tus no yog ib tug me nyuam xyuas thiab na. Ces tag nrho kuv cov nyuj na, kuv cov nyuj coob npaum no na. Ces tsis paub tias tus me me aiv nkaus nkaus tom no puas yog xyuas thiab los yog tus maum na. Sawv sab me na, koj yog me ab ntxhais los ab tub? Seb, tus no ces yog tus me nyuam maum na, tus me nyuam maum, ob tug me nyuam maum ho ob tug me nyuam heev, ob tug me nyuam maum ob tug me nyuam heev. Ces tag nrho tus nyuj no ces cov, ces tus me ab nais nais ntxim ntxim hlub yog tus no na. Nws tus me ab ntxim hlub yog tus no, ces nws niam yog tus no. Ces ntxim hlub tshaj plaws li ne. Tus no, ib tug yog tus xyuas yog tus no na. Tus no thaum ntawd tsis nco qab lawm, tsis nco qab tus nqi xyov yog 7 lab 5 thiab los yog li cas na. 7 lab 5 los yog 8 lab na. Thaum yuav kiag ntawd ho tsis muab sau cia thiab ces tsis nco qab na. Tus no yog ib tug xyuas twb muaj ib plab me nyuam lawm na, tsis ntev no xwb ces twb xya na, tus me nyuam nyuj liab na. Zoo nkauj tiag tiag. No zoo nkauj tshaj plaws tus no na. Tsis tsa taub hau li. Me naib los tom no. Me naib los. Ntshav ntshai khiav thiab. Nws lub caj pas es zawm nkaus hauv nyaj tsis tshua zawm heev thiab. Nws tus hluas nkauj yog tus pem no, aib me nyuam ntawd tus hluas nkauj yog tus pem no. Koj nrog nraim koj tus hluas nkauj ntawd xwb, yog kab nib. Ces nws niam lub mis nruj nruj, yog koj noj nws niam lub mis xwb. Nws niam puas pub nws noj? Aib tom no noj xwb mus. No ne, kuv tus me nyuam nyuj ntxim hlub yog tus no. Koj los ze ze os. Koj tsis ntshai kuv los? Koj tsis ntshai kuv na? Twb tsis muaj ntsev koj yaim es, koj tsis muab ntsev rau kuv, muab rau nws es, nws yaim tsis laib ntsev ces nws ho tsis khiav os. Nplaig ntxhib li ntxhib os. Kuv sab tes qab ntsev los cas koj ho yaim? No ne, tus no kuv tus aib me nyuam nyuj, aib me nyuam nyuj ntxim ntxim hlub. Me nyuam nyuj ntsim ntsim hlub. Koj tsis muab ntsev rau kuv pub nws, nws yaim yaim kuv sab tes qhuav kav liam. Ub, cas hnub no koj niam ua txuj ncawg kuv los? Li no xwb mus. Npai npai, tus kuv. Npai, npai npai npai. Aib no yog aib es nws nrog nws niam pais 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 es nws pawv. Tus no, tus no yog tus xyuas loj, tus no yog tus xyuas loj, ces tshuav tus me me aiv. Paj Nce, koj niam rau twg os? Niam pais twg os? Nws pais nrhiav nws niam lawm mas. Nyob nrad los me nai. Mas mas, mommy pais twg os? Noj zaub, noj zaub. Tus no, tus me nyuam xyuas, nws niam coj nws pais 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 ces nws mus poob zoo. Noj, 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 tsis nyiam noj. Tsis nyiam noj. Niam pais twg lawm os? Mommy mus twg os? Twg yog tus no? Tus no yog tus me nyuam tus xyuas, tus xyuas liab es txhom txhom tsis laib, qus li qus xwb tus no na. No mas qus tshaj plaws lawm. Ces yog tsib tug, tsib tug tab sis pawv ib tug lawm. Ces tsis pom ib tug lawm. Tus xyuas no twb muaj ib plab me nyuam na. Tus no yog tus yuav nrog tus maum, nrog tus maum thiab nrog tus me nyuam no na, tus no. Tus no yog tus xyuas na, twb tshov tag na. Ub, yog cas yuav ua ib ntxaig ib ntxaig xwb. Ces nws yog tus no, ces mam li pais thaij tus no. Tus no yog tus maum es nws coj tus me nyuam mos mos ab no pais ces nws thiaj li coj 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 lawv mus ces lawv thiaj li pawv tas. Ces nws coj tus mos mos ab no thiab nws coj tus sab tom no, coj tus xyuas tom no, coj tus xyuas tom no thiab coj tus me nyuam uas loj zog tus me me aiv no. Ces ploj tau ob vas thiv nkaus mam li nrhiav laib na. Ces nrhiav laib tus maum no thiab tus me nyuam xyuas tom no xwb ces pawv tus uas loj zog tus no lawm na. Pawv tus loj zog tus no lawm ces ib tug yog tus puas tas liab liab uas tus xyuas uas nws caum caum tus heev tod. Ces nyuj yog cov no na. Koj txhob mus ua maum leej na, koj txhob coj koj cov me nyuam mus pawv tas na, ok. Koj mus no lus, mloog lus na, ok. Mloog lus na, mloog lus na, mloog lus na. Txhob pais pais loj lees na, ok. Hlub os, mloog mloog lus os. Ces peb tug no nrog rau tus ntawd tshuav plaub tug lawm xwb na. Ho ib tug ces ploj ces ntshe muaj neeg muab tua noj na.